Saviez-vous que le froid peut irriter vos voies respiratoires? Lorsque l'air frais, en particulier l'air sec ou froid, entre dans vos poumons, sachez alors que vos voies respiratoires peuvent se contracter, entraînant une toux et un essoufflement. Dans cette vidéo, nous allons vous présenter une recette qui va vous aider, une recette très simple, qui va vous aider à vous débarrasser de votre toux. Suivez-moi. Inutile d'aller à la pharmacie, voici ce dont vous avez besoin pour cette recette très simple. 2 bananes bien mûres, 2 cuillères à soupe de miel et 400 ml d'eau bouillante. Alors, comment faire? Vous aurez besoin d'un bol comme celui-ci pour découper votre banane bien mûre. Je précise que la banane doit être bien mûre, comme vous pouvez le voir dans cette vidéo. Alors, je vous laisse regarder les différentes étapes de la préparation de votre recette naturelle contre la toux. Une fois avoir terminé de découper votre banane, vous allez venir l'écraser à l'aide d'une fourchette. Une fois terminé, une fois la banane écrasée, vous viendrez verser 400 ml d'eau bouillante sur les bananes. Mélangez bien avec une cuillère. Et par la suite, couvrez le mélange et laissez reposer 30 minutes. Lorsque votre mélange est refroidi, rajoutez 2 cuillères à soupe de miel, ça dégouline, 2 cuillères à soupe de miel que vous mettrez dans votre mélange. Assurez-vous de le mélanger juste après à l'aide de votre cuillère. Mélangez le tout, voilà. Et vous viendrez par la suite le déguster en prenant juste 2 cuillères à soupe. Vous pouvez recommencer ce traitement 4 fois par jour. Facile, rapide et efficace, n'est-ce pas? Grâce à ce remède naturel à la crème de banane, fini la toux. Ça c'est la première cuillère. Allez, on va prendre la deuxième cuillère à soupe. Alors maintenant, nous allons voir pourquoi l'utiliser. Vous pouvez utiliser ce traitement pour soigner une toux sèche ou grasse. C'est aussi efficace contre les toux nocturnes. Vous verrez que non seulement ce remède stoppe la toux, mais grâce au miel, il soulage aussi le mal de gorge. Pourquoi cette recette marche? Simplement parce que la banane est un fruit plein de bienfaits pour la santé. Elle contient notamment du fer, nutriment indispensable pour le renforcement des défenses immunitaires. Ce fruit est aussi un concentré de vitamines et de magnésium idéal pour retrouver de l'énergie et lutter contre la fatigue due à la toux. Le miel, quant à lui, est un remède de grand-mère qui possède des propriétés antibiotiques, antiseptiques et antioxydantes. Le sucre qu'il contient favorise la salivation, ce qui permet de calmer les inflammations des voies respiratoires. Allez, moi je vais continuer à déguster quelques cuillères à soupe de ce mélange tellement bon. Si vous avez aimé cette vidéo et si vous avez aimé la recette, n'hésitez pas à la reproduire et à nous envoyer peut-être d'autres recettes 100% naturelles à base de bananes ou autres produits. N'oubliez surtout pas de vous abonner sur notre chaîne Et Tout Nature, de cliquer sur la cloche de notification. On se retrouve mercredi prochain.